Wel, siwmai bobl, siwmai Fideo Wyth. Nawr mae'r sgrin yma wastad yn peri dim bach o gofid pan dwi'n cychwyn gêm, achos dwi'n wastad yn meddwl, wel, faint o amser mae hwn yn mynd i cymryd. Ond dwi'n mynd poeni lot achos dyma math o gêm fi'n mwynhau orau, sef beth mae pobl wedi cychwyn galw dipyn bach yn gas yw walking simulator. Hynny yw, mae person yn cerdded o gwmpas rhyw faes neu rhyw ardal ac yn ffindio mas beth maen nhw'n gallu amdano'r gêm. Right there. Why don't you check the settings enter? Then subtitles, nah. Autosave, yeah. No go, it's toggle head Bob, silent head Bob. Na, popeth yn iawn. Let me just check the controls we gael gweld. Radio, zoom, map, camera, compass, symud. Rhedeg, great. Nodiadau fyna. Iawn, hyfryd. I mewn yn i de. Ie. Beth fi'n gwybod amdano y gemau yw mae'n debyg bod y gêm yn cychwyn yn drist iawn a bod person yn dewis pa fath o dristwch mae'r prif gymeriad wedi profi cyn camu yn Firewatch, ardal Firewatch, sef mae'n debyg yn y Rockies. O'n i'n siŵr bod y Rockies yn Wyoming, ond mae'n digon bosib bod fi'n hollol anghywir achos, wel, geography Americanaidd fi ddim yn hollol wych. O 1975, diolch i ddiw, cyn i hyn yn gael enni ymlaen. Rhaid iawn dyddi yma, fi'n gallu gwyn am pawb. Lle mae Julia? Digon posib bod dysau gweud mi fydd na lot o spoilers fan hyn. Late 20s, iawn, na i gymryd hwnna. College, University, Boulder. Drinking with your pals. Hwna'n, iawn, digon agos. You're pretty. Hwna'n bell yn des, ydy, cychwyn sgwrs am astudio mewn bar. Teen belt. Fel afryd byddai'n gweud e. Cheeseburger? You're pretty. Oh, nice. Fyna fi'n barod. Julia. Good. Da iawn, Julia. Backpack there, nice. Orange. There's shading there. Fyna fi games fel hyn, lle dyn nhw byth yn mynd i edrych yn hollol anhygoel o ran fidelity, cryfder y graphics. Ond beth maen nhw'n neud yw, maen nhw'n gweithio o fewn amgylchedd maen nhw'n ffindio hunain yn ddo. A wedyn maen nhw'n creu steil yn hytrach na neud popeth yn fel mor realistig maen nhw'n gallu neud e. So, mae popeth yn teimlo yn ei le ac yn gywir achos bod nhw wedi landio o'r aesthetic sydd yn mynd i weithio i'r gêm. Dwi'n gallu cael hwnna? Na, oce, iawn. Dwi'n mynd i'r truck, ydw. Dwi'n mynd i'r rhywbeth arall. Na, dwi'n mynd i'r truck. Mewn yn i de. Dwi'n dros blwyddyn wneud person yn nuts. Mae'n great. Yw hwnna'n great? Out on the deck.
Fyddai'n eistedd yng nghanol y brystwyth, gallai ddim hyn oed dychmygu eistedd tu allan yn cael cwrw ar unrhyw fath o surface sych. You drink beer just about anywhere. Be, pwll nofio? Maen nhw'n bwys ysgol, dyna'n llefus. O, na, ci. Pam gwybod beth sy'n angen, beth mae pobl eisiau nesaf ar ôl ci. Oh, yes. Wel, beagle. Wastad beagle. I've totally forgotten about the other one. Wel, hwnna'n bach yn gas. Mae wedi cael dau de? Ooh. Couple of little idiots. Yeah. Oh, na. Oh, na. Mae fe ben hunan yn dweud. Mae wedi gadael am ryw reswm. Thoroughfare trailhead. Iawn. Hwn yw'r ardal. Bay Country. Oh, gosh. Dim Tangwyll. Do not forget to check in. Diolch mawr. Not recommended for inexperienced hikers. Iawn. Digon teg. Off I need it. Cymraeg byddwn ni'n cerdded am sbel. $19.80. You look awesome. Diolch yn fawr. Ww. Dydy hi'n was. Diw mawr. Alla di torri bigon hwnna. Hwnna'n ddim yn peth afresymol. Rescue, search and rescue, dod off yn y mas, straffu amser y pobl achos bod eisiau jump off. Mae'n siŵr bod yna ffordd rownd. 2 folks. 8 more miles. Off ni. Diw, mae'n hyfryd, chwarae teg. Na'r aesthetic na eto. O, na. O, miss. Oh, really? Kicked. Yeah, swn ddim yn cic o kiwi. Different path from that day forward.
Oh dear. Oh na. 8 mlynedd I fewn hwn nawr. Yale is in Connecticut. Fi wedi bod yn Yale? Do, fi wedi bod yn Yale. Associate Department Chair. Dwi'n hwnna ddim yn unrhyw fath o ddewis. Disaster fan hyn, boys. Disaster. Pan bod y boi ma ddim eisiau symud e? Whoops, o'n i'n trio gwasgu hwnna. O, Duw, wedi dewis campo mas yma noson yn drach yn cedr o'r ffordd. Wel. What? Oh, na. Oh, na. No chance. In it for the long haul, boys. Whew. Dude, fi'n devastated cyn cychwyn y gêm ma. Mae'n effernol. Dim sôn bod y boi ma'n y coed. Mae lot o gysur yn y coed, boes bach. Ti'n gallu gweld pethau fel hyn. Buddies. Off a fi. Oh dear. Oh, na. No, ti'n angen neud hwnna was. Oh. Ti'n mynd cloi rhywun mewn. Oh. Nath I be o'r boi. Sister-in-law? Wedi priodi de. Oh, hwnna'r stori. Hwnna'r stori.
Cychwyn Firewatch boys, a fi bron mewn daglen cyn i unrhyw beth digwydd. Wel, fi'n gwybod beth i ddweud amdano hwnna. Emotional wreck yn barod. Reit, awn ni'r gwely, A wedyn geith hwnna fod yn ddigon taclus. I gath yn gweud helo, boys. Trwy chi, ti'n mwynhau hwn hefyd? Ti'n hoffi beagle yn byw yn y tŷ, na? Hwna'n hyfryd. Yr holl beth yn hyfryd. Ie, so hwnna beth ni'n siarad gweud, chymod, creu byd mae pobl yn hyn, a deall beth sydd o flaen i bysedd nhw tra bod nhw'n creu. Yr un peth ar gyfer unrhyw beth, dim rhaid dilyn unrhyw llinell penodol, ond am bod chi'n deall pa fath o byd chi'n trio rhoi o flaen y person sy'n profi fe. A mae'r rhain wedyn ni wedi deall. Fi'n offi'r, chymod, y textures mae gyd, dyn nhw ddim yn hyper real fel ni'n siarad sôn amdano, ond maen nhw'n ffitio'r canvas. Maen nhw'n peintio arno. A mae'n teimlo fel rhywbeth o fyd lle mae'r narratif sydd wedi cychwyn yn barod efo dim ond testyn syml yn mynd i gael ei osod o'ch blaen, dim gan ystymiau da ni'n nabod yn barod, ond gan plethu pethau at ei gilydd, lliwiau, teimlad, text a pethau fel yna. Fi'n offi hwn yn barod, fi'n mwynhau yn fawr. Di symud rôl o'ch arall? Na, jyst mewn amser gwely fi'n credu, fi wedi bod yn cerdded am diwrnod a hanner. Wel, ni'n gweud fi. Hello, Two Forks Tower. Two Forks Tower, this is Thoroughfare Tower. Come in. Alright. A two. Hello? Whoever this is? It's Henry, right? Yeah. I'm Delilah. Yeah, that's what the guy said on the phone. So, what's wrong with you? Excuse me? People take this job to get away from something. So, what's wrong? What's wrong with you? That's a great idea. Go ahead. Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now. You take a stab at what's wrong with me. Fine, then can I sleep Glory. forever? Sure, buddy. Okay, now go ahead. Go ahead, Ray. You're just gonna wait me out on this? Ugh, fine. But I'm gonna take a second here and have a guess about you. No, right. Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods. Good night. Welcome to the job. Na fe, cwsg, dydd gyntaf di wneud. A fi'n credu bod hwnna'n eiliad fach digon taclus i stopio'r broadcast yma. Cofiwch, licio, rhoi comments os chi'n mwynhau fideos amdano gemau cyfrifiadurol yn Gymraeg. Cofiwch dilyn F8 ar YouTube, ar Twitter ac ar Facebook. A bydd gyda ni mwy o fideos ar Firewatch yn fuan iawn. Oce, ta-ra, boys.